ʻOia, nā poro e hā terā atu ā te aroha e te māuruuru i tō tātou fārereiraʻa i teie ʻōmuaraʻa hepetoma. Teie mai tā tātou mau upoʻo parau. Tē tiʻa mai ra te mau fatu faʻaʻamu puaʻa nō te faʻaʻite i tō rātou manaʻo ʻino i mua i teie maraʻaraʻa o te moni maʻa o tā rātou e poroʻi nei i te ara, ʻāreʻa rā te moni hoʻo o te ʻiʻo puaʻa ra, ʻaita ia te tārifa i taui noa aʻe, i te roaraʻa o teie hepetoma ʻua faʻaoti rātou e faʻaea i te ʻohipa. ʻĀreʻa i tō rātou pae, tei roto ia tō tātou mau fatu tete, mau ʻaupupu, nā reira atoʻa te fare ʻohipa te hau i te tīaʻiraʻa i te faʻaʻohiparaʻa a Emmanuel Macron i te mau parau tāna i ʻeufe i roto i tōna tere, i te mau fārereiraʻa i tupu nei i ō tātou nei, ʻia mana mai ʻoia e peretiteni hau nō te hau Repupirita. E nō te tuatāpapa atoʻa mai i teie māʻitiraʻa i hope aʻe nei, inanahi ra e fārerei mai tātou ʻāraʻuaʻe ia Sylvana Estol, ʻoia te tiʻaturu ia Marine Le Pen. ʻIa haʻafaufaʻahia tō tātou taʻere, te ʻōpuaraʻa atoʻa ia a teie mau piahi nō te fare haʻapiʻiraʻa teitei nō Outumaoro, ʻa mau i tō ʻoe hīroʻa tumu, ʻa parau i tō ʻoe reo, hōʻē faʻanahoraʻa nā rātou i te roaraʻa o teie hepetoma nā te ʻōroʻa o te rāhiri i ʻōmua mai i teie fārereiraʻa. ʻIa faʻatenitenihia tō ʻoe parau e haʻapaʻo anaʻe, ʻia parauhia tō ʻoe parau, tō ʻoe hīroʻa, tō ʻoe reo, te tumu ia nō teie tere o teie pupu mero ʻiriti ture, tei rātere mai i ō tātou nei, mai teie tere tā rātou i fānaʻo mai i te hepetoma i maʻiri aʻe nei i roto i teie ʻāfaʻa, tā tātou teie ʻāʻai fenua nō teie pō. Parau mātāmua ra hoʻi mā, hiʻo mai tātou teie nūmera. 30 i niʻa i te hānere. Te ʻāpī paʻi e fānaʻohia nei e teie feiā faʻaʻamu puaʻa i tō tātou nei fenua. Nō rātou, mea iti roa ʻia faʻaauhia paʻi i teie mau māʻa e poroʻihia nei rātou i te ara nō tā rātou mau ʻanimara, hau atu ʻaita rātou e fānaʻo ra i te tauturu, mai roto atu i te faʻatereraʻa hau fenua. Fārereihia atu rātou i teie poʻipoʻi nei e Corinne Tehitia rāua Teiva Ribe, tātarahia mai ra e Hervé Mazin. ʻA hiʻo mai. Teie hepetoma taʻatoʻa, ʻaita e tūpaʻiraʻa puaʻa. Hora 9 i te pae poʻipoʻi nei, tāhōʻē te feiā faʻaʻamu puaʻa i mua i te ʻūputa o te fare tūpaʻiraʻa ʻanimara, nō te ani ʻia haʻamaraʻahia te moni puaʻa i te faito 15 i niʻa i te hānere. Vau nei, mai te peu i te mahana mātāmua nō te ʻāvaʻe nō mē, ʻaita e faʻaotiraʻa pāpū, ʻaita atu e rāveʻa, e hoʻo tāʻu faʻaʻamuraʻa puaʻa i Papeneʻo. Te tahi o te feiā faʻaʻamu tei roto te manaʻo e tāpeʻa noa te ʻāfaraʻa o tā rātou mau puaʻa, tē tāpeʻa noa ra te mau rave ʻohipa, e ono tāʻu. Nō te faʻaiti tāna mau haʻamāuʻaraʻa, ʻaita ʻo Brice Copendrat e poroʻi rahi faʻahou ra tāna māʻa huero. ʻUa horo i niʻa i te mau māʻa faʻaruʻe a te mau fare haʻapiʻiraʻa. 3000 kiro māʻa tunu i te mahana, eʻita e ravaʻi nō te paru terā 1500 puaʻa tāna. Terā faʻanahoraʻa 100 noa puaʻa. ʻAita e nehenehe e faʻaʻamu faʻahou e 1500 puaʻa. Te tahi mau feiā faʻaʻamu puaʻa ʻua faʻaea rātou, horo noa rātou te māʻa huero. Teie nei au, ʻua ʻite au, e te tano faʻaea. Terā rā, tē vai ra tōna ʻōtiʻa, ʻaita e nehenehe e faʻaʻamu ia rahi, mai te peu terā noa te māʻa, ʻaita e nehenehe e faʻarahi puaʻa. Te pohe o te feiā faʻaʻamu puaʻa teie mahana, mai te taime i maraʻa tāʻue ai te moni māʻa puaʻa nō rāpae e te farēti. E maha ʻāfata ʻauri tāʻu e poroʻi. I te ʻāvaʻe hōʻē. Te ʻāvaʻe hōʻē. Tāna haʻataʻumaraʻa e 600 000 hōʻē ʻāfata. Nūmera hōʻē, hōʻē ʻāvaʻe, 2 millions 4. E tae nei te hopeʻa matahiti, mea rahi terā. I tōna pae, tē nā ʻō ra te faʻatere o te fare tūpaʻiraʻa ʻanimara ē, 1200 tane ʻiʻo puaʻa e tuʻuhia nei i niʻa i te mātete tapihoʻoraʻa. I roto i terā tiʻaturiraʻa e haere roa i niʻa i te faito 2000 tane, 3000 tane, ʻia iti mai te māʻa e poroʻihia i te ara. 30 i niʻa i te hānere anaʻe o te rahiraʻa ʻiʻo puaʻa e hoʻohia ra i te fare toa, nō roto mai te feiā faʻaʻamu puaʻa nō te fenua nei, tāpaʻo ia e ʻaita e ravaʻi ra. ʻUa faʻaroʻo te faʻatere hau nō te faʻaʻapu e te faʻaʻamuraʻa ʻanimara Teariʻi Alpha i teie piʻiraʻa a te feiā faʻaʻamu puaʻa. Tei roto rā te tāviri i te rima o te faʻatere hau tiʻaʻau te tereraʻa faufaʻa o te fenua nei. Porotita, teie hoʻi ia māʻitiraʻa i ʻōroʻa mai tātou inanahi ra, e mai tā ʻoutou i ʻite i Pōrīnetia nei, mea piri roa te mau nūmera e faʻataʻa nei i nā tiʻa e piti i roto i teie hororaʻa, 58 haruhia mai Emmanuel Macron, 48,2 i te hānere nō Marine Le Pen, e toru taiʻo noa e faʻataʻa ra ia rāua, te auraʻa ra 3000 reo ia, te mea pāpū, ʻUa ʻāpī te pupu Rassemblement National 2000 ʻia faʻaauhia paʻi i te māʻitiraʻa nō te matahiti 2017, ʻāreʻa rā nō Emmanuel Macron ra, ʻua ʻere ia e 9000 reo. Noa atu rā teie nei nūmera i ō tātou nei, ʻua manuia mai ra ʻo Emmanuel Macron, peretiteni nō te hau Repupirita, 44 matahiti noa, teie te 26raʻa o te peretiteni nō te hau Farāni, piri i te 59% o te mau reo i haruhia mai e ana, e piri i te 42% nō Marine Le Pen, te auraʻa 17 taiʻo e faʻataʻa nei i nā tino e piti nei, te mea faufaʻa atoʻa rā ʻia faʻahitihia, ʻua ʻāpīhia ʻo Marine Le Pen, hitu taiʻo ʻia faʻaauhia i te matahiti 2017. ʻIa hoʻi mai rā tātou i ō tātou nei i mua i te mana faʻahou mai o Emmanuel Macron, tē tiʻaturi nei e te mau fatu tētē, te mau pupu nā reira atoʻa te feiā rave ʻohipa a te hau, e tāpeʻa te peretiteni hau Repupirita i tāna mau parau i ʻeufe i roto i tōna tere i Pōrīnetia nei, parau rā teie haʻapāpūhia mai, Ismaël Tahiata rāua Nicolas Sui. Rave rahi mau parau, mau ʻōpuaraʻa tā Macron tāne i tuatāpapa i tōna haereraʻa mai i te ʻāvaʻe nō Tiurai i te matahiti i maʻiri aʻe nei. Tē tiaʻi nei te mau fatu taiete o te fenua nei, e ʻia tupu hoʻi taua mau ʻōpuaraʻa ra. ʻA tahi, ʻia faʻaʻōhiehia te puʻe parau i te pae nō te mau faʻaʻoreraʻa tute. ʻA piti, ʻia haʻafaufaʻahia te mau ito nātura. ʻUa ani mātou iāna e tauturu mai iā mātou i te pae nō te mau ito nātura. ʻUa parau mai te peretiteni ē, e faʻataʻa ʻoia e 7 miria farāne nō te ʻāpeʻe i te mau taiete, te hau fenua e te mau ʻoire i roto i teie faʻanahoraʻa. Tei pāpū, ʻua maraʻa te moni hoʻo o te mau mea atoʻa. E fifi rahi terā nō te mau taiete e tāpihoʻo nei i tā rātou mau tauihaʻa i te fenua nei. Te piti o te fifi, ʻia hinaʻaro mātou e poroʻi i tā mātou mau tauihaʻa i te ara, mea moni roa nō te fereti inaha, mea iti roa te mau pahī e tere nei i tō tātou mau pae fenua. Te hau nui anaʻe te nehenehe e tauturu iā tātou, te mea faufaʻa, ʻeiaha te mau tere pahī ʻia maumau i ō tātou nei, ʻeiaha tā mātou mau ʻāfata ʻāuri e tauihaʻa tō roto ʻia faʻaea. I te pae nō te mau rave ʻohipa a te hau e rohi nei nā roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa, ʻaore rā nā roto i te mau pū a te hau. Mea maitaʻi te mana faʻahouraʻa mai o Macron tāne, tē tiʻaturi nei rātou ē, e haʻamaitaʻihia te parau nō te ʻite aʻe i te mau tau i muri nei. Te faʻatuhaʻaraʻa noa te fifi. Tē peʻapeʻa nei mātou, nō te mea 62, terā te faito, e rave ʻoe tā ʻoe tātuhaʻaraʻa. I teie nei, e faʻanuʻu ʻoia e toru matahiti hou. Tē peʻapeʻa nei mātou, nō te mea, tē peʻapeʻa nei au, nō te mau ʻorometua e haʻapiʻi nei i tā tātou mau tamariʻi, i teie mau tamariʻi e 3, e 4, e 5 matahiti. E 65 matahiti, e mea rahi terā. Tē tiʻaturi nei te ʻōpupu UNSA Éducation ē, e ʻimi tō rātou mau tiʻa ʻōpupu i te fenua Farāni, i te mau rāveʻa atoʻa nō te taui i te manaʻo o te peretiteni nō te hau Repupirita. Pae nō tātou i roto i te parau o teie nei māʻitiraʻa o te peretiteni hau Repupirita, haere roa tātou i Raromataʻi mā, te reira te rahiraʻa reo i haruhia mai e Marine Le Pen, piri i te 55% o te reo i haruhia mai iāna, e 45% nō Emmanuel Macron. Hau atu rā, fāriu mai tātou i te fenua nō Pōpora, 56.6% Marine Le Pen, e 43.4 nō Emmanuel Macron. Tē mea ra te manaʻo o te tahi pae o te huiraʻatira o tē uiuirohia atu e Rosana Maihota. ʻUa manaʻo vau ē, e tiʻa ʻia hōroʻa i te manaʻo i roto i te nūnaʻa, e te māʻitiraʻa i tāna i manaʻo e māʻiti. Tōʻu ia manaʻo. E tītaʻahia, ē. Nō terā paʻi mea, nō te mea, nō te moni retraite, ē, te riariʻi, ē, taui e te taʻata atoʻa. Comme iā Macron, ʻua fiu atoʻa te taʻata iā Macron. Hōʻē e taui atu iā Marine Le Pen, pourquoi pas? Ē, nō te aha? Taui riʻi. Fāriu mai tātou i te taime tā tātou manihini, Silvana Estol. Silvana, ʻia ora na, e māuruuru i te tāpaparaʻa mai i teie nei veʻa nā tātou. ʻAhani na Silvana, terā hoʻi, i Pōpora, hinaʻaro hoʻi tō Pōpora e taui, mea pāpū ia. Tē hinaʻaro nei au e haʻamāuruuru maitaʻi iā Pōrīnetia Tahi i fāriʻi mai iāʻu teie pō, e hinaʻaro atoʻa e pupū atu teie faʻanahoraʻa, te parau, te pupu, te nati, e faʻatae atu te hei o te aroha, ʻo ʻoe tē mātaʻitaʻi nei iāʻu teie pō, e māuruuru te fārereiraʻa. Nō teie, te ʻata ra ʻo tā māmā e parau ē, pourquoi pas, nō te aha paʻi ē, ʻaita tātou e feruri i te hōʻē vahine mai iā Marine Le Pen, Nō te mea, e fea matahiti tātou tei ʻite noa ra e perekitinirahia mai te mau tāne, haere mai terā tāne, terā tāne, ʻua tae atu paʻi te taime i tuʻu mai hōʻē vahine. E nō te mea, te parau nō te vahine, e pou nō roto hōʻē ʻutuāfare pēnei, e paha tē vai ra te rāveʻa, terā rā, ʻua oti, vaiiho hoʻi teie nei nā te nūnaʻa i faʻaoti, faʻahoʻi mai hoʻi ia te perekitina, tā ʻoe hinaʻaro haʻapāpū mai te Silvana, e nehenehe atoʻa rā e parau i teie pō ē, ʻaita ānei te huiraʻatira i hiti maunta, te mau nūmera tei matara mai nā roto tō te huiraʻatira, māʻiti rahi ra ia Marine Le Pen, i Raro Mataʻi mā, i Porapora hoʻi ra. ʻUa hoa. Hiti maunta hoʻi. Hiti maunta hoʻi. Te ora, ʻaita ʻoutou i tiʻaturi e manuia mai teie vahine i Porapora. ʻAita roa i manaʻo e, ʻua manaʻo mātou e tūʻati riʻi paha tāpiripiri riʻi te mau nūmera, ʻaita roa manaʻo e tae roa i teie fāito 1600 reo hau, e nūmera faʻahiahia roa, nō te mea mai te matahiti e 99, tō mātou tāvana faʻatereraʻa mai te fenua nō Porapora, ʻaita roa hōʻē taime ʻōna e maʻiri i roto i te mau māʻitiraʻa, ʻōna hoʻi. Tē nā ʻō ra te tahi mau pupu poritita i tō tātou nei fenua, mai te pupu ʻāmuitahiraʻa huiraʻatira, rātou te tumu e manuia e Marine Le Pen, nā reira atoʻa te tahi mau pupu tiʻahia mai e Marcel Tuihani ānei, e au Marcel Tuihani, ʻo Niuheu Lorrain ānei, rātou tō te parau nei, e maoti rātou i manuia e Marine Le Pen, te piti o te atuaraʻa. E, hinaʻaro haʻamāuruuru maitaʻi ia Niuheu Lorrain, ʻo te turu pāpū te haʻamataraʻa te atuaraʻa mātāmua, e tōna atu ia Tauhitinena, atoʻa te tahi atoʻa tiʻa ʻo tē hōpoi mai tōna. Te ora ra, e nei mau tiʻa teie nō Marine Le Pen? ʻAita, mau tiʻa ʻo tē turu mai i roto te piti o te Te ora, ʻo tano ʻo Gaston Flosse, ʻo Niuheu Lorrain haʻapāpū roa i roto te atuaraʻa mātāmua, ʻōna hoʻi te māʻiti hoʻi ia Marine Le Pen. Teie nei rā, i roto te manaʻo tā mātou i faʻaroʻo, teie perekitina tahito ʻo Gaston Flosse, tē parau ra ʻōna, ʻo ʻōna, nōna terā mau rahiraʻa reo. Te ora, ʻua hape? ʻUa hape i tā ʻoutou hiʻoraʻa. ʻUa hape roa, mai te ora, te tau ra, te ʻāmuitahiraʻa i pāturu noa ia Marine Le Pen, e ʻōpiʻi tōna ʻo Gaston Flosse ʻia turuhia. ʻAita, tē vai ra hoʻi te mau tiʻa, te ʻāmuitahiraʻa nō te nūnaʻa māʻohi, ʻo tē hōpoi mai tō rātou atoʻa māʻinoʻino ānei, ʻo tō rātou manaʻo nō te haere mai turu teie vahine. Manaʻo nei nō te mea e vahine, nō te, noa atu ʻia rave tātou te nūmera mātāmua, tā te metua ʻo Gaston Flosse, roto te atuaraʻa mātāmua, nō te mea ʻua māʻiti rātou, ʻua turu rātou ia Pécresse, ʻaita i hau 4000 reo. Māuruuru, Marceliane, māuruuru maitaʻi nō tō ʻoe ʻāmuiraʻa mai, tiʻaturi au e tiʻa atoʻa mai tō tiʻa, nā tō i te reo farāni, nāna paʻi ia e faʻaneanea atu i te mau manaʻo atoʻa. Māuruuru ā i tō ʻoe tāpaparaʻa mai i roto i teie nei veʻa nā tātou. Māuruuru. Tauiro na tātou i te tumu parau mā te reva roa ʻino i te fenua Farāni, nō te faʻahiti mai ia i te parau o teie nei tamaiti iti ia Honokea, tei roʻohia i te maʻi māfatu, te tumu ʻoia a faʻarevaruhia atu ai, ʻāpeʻehia i tōna metua vahine, ia Vaiana, teie rā i te taeraʻa atu, ʻua ʻiteahia te tahi atu ā maʻi i niʻa i tōna tino, parau rā tei huri rohi mai e Rehereʻo. I te fare maʻi Necker nō Paris, teie ʻo Honokea e hoʻi faʻahou ra e fārerei i te taote niho, te toruraʻa ia o te taime. Te vāhi māere, ʻua faʻarevahia mai teie tamaiti nō tōna māfatu, e ʻeiaha ra nō tōna niho. Tē parau ra te metua vahine i ʻō nei, i Paris, tē ʻiteraʻahia ʻaita tōna niho i rapaʻau maitaʻihia i Tahiti. Teie rā, tītauhia e rapaʻau maitaʻi i te niho o Honokea, ʻia ʻore, eʻita e nehenehe e tāpū. ʻOia mau, ʻia tupu maitaʻi te tāpūraʻa nō te rapaʻau i te māfatu o Honokea, tītauhia e rapaʻau maitaʻi i tōna niho. Tē parau ra teie vahine e nehenehe te mau tirotiro i roto i te vaha e haʻafifi i te māfatu o te tamaiti. I te ʻōmuaraʻa, ʻua tārenahia teie tere tō Vaiana e tāna tamaiti i Paris nei, nō te hōʻē maororaʻa e ono hepetoma. Teie rā nō te fārerei i te taote nō te haʻapāpū e aha mau na te maʻi māfatu o Honokea, ʻua tīaʻi e piti ʻāvaʻe. Tē parau ra ʻo Vaiana, mea ʻohipa rahi roa, ʻua ani te mau haʻapāpūraʻa, ʻua fārerei i terā e terā taote, ʻaita ʻōna e huna ra, ʻua taʻi ʻōna e rave rahi taime. Jusqu'au point de verser des larmes. ʻAita rā ʻo Vaiana i haʻaparuparu noa atu teie mau fifi. Noa atu ē ʻua mihi te fenua, auaʻe, tē vai atoʻa ra te taʻata Tahiti e ora ra i Paris, i maitaʻi riʻi mai ai te morare. J'ai un enfant qui, justement, a fêté ses 10 mois. Te parau ra ʻo Vaiana e ʻere i te mea ʻōhie, ʻua vaiiho i tāna ʻaiū 10 ʻāvaʻe i te fenua, e tae noa atu tāna nā tamariʻi paʻari e toru, ʻeiaha atoʻa e moʻehia tōna hoa. ʻUa vaiiho ʻē noa rātou i mua i teie fifi. Auaʻe, tē vai atoʻa ra ʻo Paʻu ʻua riro ei faʻaitoitoraʻa iā Honokea. C'est impensable que je reste à Tahiti. Te parau ra ʻoia ē, ʻaita ʻoia e nehenehe e faʻaea i Tahiti, e teie ʻo Honokea i te fenua Farāni nō te rapaʻau i tōna māfatu. Et moi-même, pour que je me déplace, hein. E tāpūhia ʻo Honokea i teie hopeʻa ʻāvaʻe, mai te peu e tiʻahia i te Fatu, e hoʻi mai rātou i te fenua nei i te ʻāvaʻe nō tiunu. Mamie ? Oui. Ah, c'est mamie. Et qui encore ? Tout le monde. Tout le monde ? D'accord. ʻOia ia, māuruuru maitaʻi Honokea. Hoʻi mai tātou i te fenua nei, i te roaraʻa o teie hepetoma e faʻahanahana ai te parau nō te peu tumu i te fare haʻapiʻiraʻa tuatoru nō Outumaoro, nō te ʻāvariraʻa i teie tāpura ʻohipa, ʻua ʻāmui roa atu te peretiteni o te hau fenua i teie poʻipoʻi nei i Punaʻauia, haʻapāpūraʻa, rehere ʻō ā i niʻa i te mau hōhoʻa. A Jacques Damou. ʻŌroʻa hanahana tei faʻatupuhia i teie poʻipoʻi i Outumaoro. Nā teie faʻanahoraʻa e ʻiriti te hepetoma faʻataʻahia nō te haʻafaufaʻa i te peu tumu māʻohi. Te mahana ʻua ʻiritihia te hepetoma ʻei hono o te pae o te hīroʻa nā roto i te ʻōroʻa tā tātou i ora mai i teie nei poʻipoʻi, ʻoia te ʻōroʻa o te ʻāvariraʻa i te paepae tā mātou, e tae noa atu te ʻōroʻa o te rāhiri. I roto i te hepetoma, ʻua rau te mau tāpura ʻohipa e faʻanahohia mai e mātou, nā roto i te piha puta, tei reira te rahiraʻa o te tāpura ʻohipa e vai ra. I teie hepetoma, ʻua tītauhia te mau tāʻatiraʻa mai iā Haururu, te tahi mau pū mai te fare nātura nō Moʻorea. Tāpura ʻohipa teie e turu pāpūhia i te faʻatereraʻa o te haʻapiʻiraʻa tuatoru. Tā tātou i te iho nei, ʻoia hoʻi te paepae ʻei hono, te reira te parau. ʻIa honohia te mau piahi rātou iho, ʻia honohia tō rāpae mai, te mau tāʻatiraʻa atoʻa i ʻāfaʻihia mai i te fare haʻapiʻiraʻa tuatoru, e ʻia honohia te mau ʻite atoʻa, ʻia riro te reira ei māramaramaraʻa, ei ʻite, e hau atu nō te mau piahi. E nehenehe atoʻa ʻoutou e ʻāmui atu i roto i teie mau faʻanahoraʻa e tupu i te fare taiʻoraʻa puta mai te mahana 2 e tae atu i te mahana 4, mahana 5, te mahana ʻōpaniraʻa, i niʻa i te paepae ʻei hono. Mai Outumaoro, tāpapa roa tātou i te taupe nō te fare ʻāpoʻoraʻa nō Pōrīnetia, nō teie faʻaʻiteʻiteraʻa tauihaʻa rimaʻī a tō te ʻāmuitahiraʻa nō Rurutu. Rau te mau tauihaʻa o tā ʻoutou e fānaʻo atu, te tāupoʻo, te ʻete, e te mau tīfefe, te vai atu ra, mau tauihaʻa ravehia e te rima taʻata, nō vetahi o te mau tauihaʻa e ono ʻāvaʻe te faʻaineine-noa-raʻa, 30 rahiraʻa feiā faʻaʻiteʻite tei ʻāmui atu, mau hōhoʻa teie e tāvirihia mai e Nicolas Suia. Haere roa tātou i teie nei i te pae hitiʻa o te rā, i te hepetoma i maʻiri ra ʻua tere atu te tahi mau mero nō te ʻāpoʻoraʻa ʻiriti ture e haʻafaufaʻa ra i te reo farāni, i uta i Papeʻetō, taime nō rātou nō te mātaʻitaʻi i te auri o tō tātou fenua, hau roa atu e faʻaroʻoraʻa i te tahi mau ʻāʻamu nō teie nei faʻa nō Haʻapai-ʻānoʻo, te mea te mau haʻapāpūraʻa rehere ʻō i niʻa i te mau hōhoʻa a Hubert Liao. E peu mātauhia ʻia tere te rātere i uta. E faʻatupuhia te hōʻē ʻōroʻa i niʻa i te marae Toʻomaru, ʻia fāriʻi mai te nuʻu atua, e ʻia tomo atu ā i roto i te faʻa nō Haʻapai-ʻānoʻo. ʻIa ua anaʻe, e fāriʻi poupouhia ra ia te mau rātere e tomo mai, mau rātere mātāmua, ʻia tomo mai i roto i teie faʻa. ʻIa ʻore anaʻe e ua, ʻoaʻoa te taʻata, taʻata, ʻaita e ua, mea maitaʻi roa. ʻAita. Mai te peu e tōriri, mea maitaʻi atoʻa. Te ua rā mai terā, mea maitaʻi roa. ʻA hiʻo na rā. Marū roa te ua. Terā te auraʻa. I Farehape, ʻua tātarahia mai te parau nō teie faʻa, te ʻāʻamu o teie nūnaʻa, tāna peu, nā roto i tō tātou reo. Nō te mea nōʻu teie hiroʻa, nō mātou teie taʻahiraʻa ʻāvae Farehape, i fāriʻi-hau-hia ai nā roto tō ʻoe iho hiroʻa. I ʻore roa atu vau e ʻāparau, parau noa atu i te faʻaturaraʻa, i nā roto i te reo tīpeʻe. Nō te mea, mea haere mai rātou e haʻapiʻi ē, e aha mau ā tō tātou hiroʻa. E aha mau ā te hiroʻa o teie fenua Pōrīnetia, ē? E aha mau ā te hōhonuraʻa. Nō te vauvau, e nō te rave i te ʻohipa, nā muri i teie ʻāmuiraʻa taʻata, mea hau aʻe ē, faʻaʻite ʻoe iā ʻoe iho. Nō te mau manihini, ʻaore fifi e tupu te parau nā roto i te reo Tahiti. Donc la francophonie, elle est basée sur le français. Parau mau, tē vai ra te reo farāni, e ʻere rā hōʻē reo farāni. Tē vai ra te taʻiraʻa reo farāni nō te fenua Tānata nei, nō te tahi atu mau fenua nō te ara moana nō ʻEuropa. ʻUa riro teie mau reo farāni ei faʻaturaraʻa te tahi i te tahi. Pāpū maitaʻi, e tāmau ā te mau mero nō te tāʻatiraʻa Haururu i te faʻateniteni i te faʻa nō Haʻapai anaʻe, faʻateniteni i te peu tumu o tō tātou fenua. Terā te hopeʻa nei teie veʻa nā tātou, te mea parau faufaʻa e tāpeʻahia mai nō teie nei pū monirē, teie faʻaotiraʻa te feiā faʻaʻamu puaʻa, te haʻapaeraʻa i tā rātou ʻohipa i te roaraʻa o teie nei hepetoma, te tumu teimaha, te hopoiʻa moni rahi roa, te mau puaʻa e poroʻihia nei rātou i te ara, ʻāreʻa rā tā rātou ʻāpī, ʻaita roa atu ia e ʻāpī i te hia, te mea pāpū atoʻa rā e tupu, e fāriʻihia mai rātou ananahi e te faʻatereraʻa hau fenua, tāmata ʻāmui ana atu ai te tātara i teie fifi. Terā hope roa i teie nei fārereiraʻa nō tātou, māuruuru ā paʻi i tō ʻoutou fārereiraʻa mai mātou i ō ʻoutou nā, taʻa ʻē roa nō tātou i niʻa i teie nei mau hōhoʻa tā tātou i te mea nei, i niʻa i teie nei ʻāfaʻa nō Haʻapai anaʻe, māuruuru ā, pārahi ana. E haʻapuroro faʻahouhia tā tātou nei veʻa i niʻa i te tahua natirara Pōrīnetia Tahi. Retrouvez ce programme en replay sur notre site internet. L'information en continu sur Polynésie la Première, Internet et réseaux sociaux.